Beatrice Nkanya ni mwari wa ukuru bwa miaka 30 wa wodi ya Magumoni, Chuka, Igamba Ng'ombe. Nkanya, mbere ya kithurano kia mwaka muthiru, aandiki ni thirikari kiri ministry ya urimi, na kagitene kau ga kithurano abuta ngugi iji yawe iria areagwa 40,000 o mweri na gutonya siasene agicwaa giti kia wodi ya Magumoni. Agnes nagere giti giki kia MCA na nandi niuntu atiumba gucoka ngugine iji yawe kairi, augire no mwanka uturo bwite na mbere, nandi mwari uju ni aritaga ngugi cia waki kana mjengo na kuthambia ngari nturene kenda gucionera bia kuruma. Mwandiki wetu wa nteto Samuel Gaishima nacwanite na mwari uju, na ruru ni rugono rwawe nyuma yawe kumba kwithirwa akithiria kamuthithu kawe konthe siasene. Agnes Nkanya atigire wira ira ari nio kwa mianka 10 ministrini ya urimi rwong'ini rwa procurement. Athungira ciacani gucwa giti kia MCA wa wadi ya Magumoni. Ariuga abangire kuthungira ciacani ari na mworoto wa gukiria antu bara baigagua bari batiganirie. Nacuthiririe nona kwina mwanya, mwanya wa twana twa tuiritu nau Magumoni ward tuti muntu muka aturumbuagia. Mathina ma atumia, ma widows, ma kama ntigwa, guti muntu arumbuagia mathina ma atumia nau gwetu in Magumoni ward. Riu neruturire nikenda gap inu ibote kwigua ina muntu uria akamatetagira mauntuni mau in the county assembly ya Tharaka Nithi. Amwe nogu atacinda giti iku ta bura airigagira, untu bura bwamuringire muno nuntu atari na bantu agucoka nyuma yake kubuta wira. All my savings iria ndai nacio natumire through politics na campaign, and as a young person, ntai kuru the establishment, ntai na biashara iria muntu ankiuga, "You can go back to business," wagwa. Uturo ibwambirie kumuumira nyuma ya kithurano, ara nyuma ya kuria kinyamara kinene, abangire gucwa wira gwa ira ikonekana, ara agwirire wira ya gutetheria kiri waki ira jijikene muno ta mjengo. Naga nkinya gintu gia kuria, naga nkinya gintu gia gwi sustain, gitumi riu nonire kambo senserie wira mjengoni nontu ana gintu gia kuria ntigusaa ni nakio. Ariuga kuringana na kampeni ira aringire Rais William Ruto na murengo wake wa Kenya Kwanza, nyuma yake gucindwa, ari na wirigiro bunene ati rais kana atongoria bara bangi ba murengo uju kaunti ino bakimucwira wira. Nio netikirie murengo wa Kenya Kwanza from the formation ikiambirirua, na nang'ang'ana kwi align na murengo unu wa Kenya Kwanza kuma kiambiriria nkinya kirikiro. Riu riria His Excellency William Ruto abotire gucinda, neciritie nio ta one of the candidates uria arungamite na Kenya Kwanza tukanenkerwa opportunities. But nukwona antu ni manenkerwa opportunities na mamwe magatigirwa nyuma. Riu riria August yathirire, antu mambirie kubangwa wira, mawira magawa, antu manenkerwa opportunities. Nio ntona muntu wa kunenkera kanya kana wa kumoneria bo, ni nkiona opportunity inkinyambatira maishani makwa. Indi ariuria atongoria baba bamuririkane kenda auma kinyamarani giki. His Excellency Muthomi Njuki, egwe na kieo gia nkoro, egwe na kieo kia muciari, etekire kunenkera another opportunity mbota gucioka wirani. Professor Kithure Kindiki, baria uri ni tukumenya wega muno, you are the third most powerful person in this country. Na ningukuromba na gitio, ni nyibetie muno, umbiguire kiao ta kana gaku, ta kana ka Magumoni Ward, ta kana ka kuma guku Tharaka Nithi County. As a youth, I'm suffering. County commissioners makwandikwa thaino, kwina assistant county commissioners makwandikwa thaino. Ukanceria kanya kamwe ta kau ri, nikenda na ruriri rwakwa ruria rundumirite nyuma yakwa ri, anga Magumoni Ward na Chuka Igamba Ng'ombe tutatetheka. Nkiripotera Weru TV kuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.